Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zánor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Hóbor hábor tulódde báiyain de. Koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi óite loi, hásatan mastor báiyain, oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi midiya zuban loiyóre buzái dódde mastor báiyaindóre bentaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk mor báiyain. Yar baade hoila cúrur maze Arkanor zominor hálot onora dehór. Ducmon ókkol loiyóre añárar hókkor jomaate beci hoile beci juddu jihad gorér Allar modot loi. Onora dehór, din bor din dase bála bála hóbor ókkol uçí aiyér, alhamdulillah. Ítarare Allah subhanahu wa taala hár kodomor maze zitar, incállah biiznillah, muúmikkeó héndilla zita fán. Añára onora bekkún Allar hañsé dua goijjum, ar zare zendilla Allaye toufik diye, jane, male, zubane, ebbar kissú gorí no faille, hát tuile Allar hañsé dua goijjum mor báiyain, wokto óibalé. Añárar hókkor jomaat Allah. Allaye tarare kamiyab gorouk, incállah biiznillah. Tarar kamiyabi fura Rohingya koumor kamiyabi, incállah biiznillah. Yar baade, yián tukkán añí 2 minit 39 sekend ekkán video clip di, ARD media maze aiyóre, ei Tun Myat Naing e de asé interview diyé de ekkán video clip. Añáttu yián noiyat dile lage, lekin endilla hotá itar mukóttu yar age fúinni interview in. Lekin ehón hálotor uore de asé, aró baro ite interview di fán lager, noiya ne furani hálot añí hoi no fari. Lekin hotá in de asé, Rohingyattu hámaká fúnon zorurot. Toi Tun Myat Naingor hotá óilde, andaze gorá zadde itar hotátti, military hókumote de asé, itarare elzam diye, ekkán elzam diye de, Mog bagir loi, ARSA loi miliyóre de asé, military loi de asé, maramari gorér, fight gorér, endilla ekkán elzam yar age dil. Zaw Min Tun e de asé, dedin de asé, loi maze aiyóre de asé, media maze boyan dil de asé endilla. Ehóno tokriban de asé endilla elzam foijjé de óibo itar uore. Ite yiánor maze sofai dahaibolla buli, media maze aiyóre interview de dua. Tun Myat Naingor hotá óilde, hoóde ziíne elzam der, Mog bagir loi adde ARSA loi mille hoiyóre ziíne añárar uore elzam ókkol lager, ítarattú honó sobut asé né? Honó sobut ítara dahái faribó né? Añára ARSA loi mili de yián sobut dahái no faribó. Ekkán hotá, ítara hoóde añárar uore endilla zútha elzam. Thaniyóre de asé zútha elzam di faribó de yián be sobut. Ar noóile endilla practical añárar honó sobut dahái no faribó, añára ARSA loiyóre mili de yián. Hotá buzón né? Te ite aró hoódde hondilla, hoódde ARSA hoódde íba. Óite fare tarar koum de asé duk far, tarar koum dukkóttu azad óibolla, tara de asé yián mane kamiyab óibolla buli, ítara yó de asé, ítara koumor azadilla buli de asé, ítara hátiyar dóijje de endilla óibo. Mane ki, añárattú ekkán hoódde cubá asé. Hás gorí añárattú ekkán cubá asé de ki, ítara hátiyar hone faiyé, ítara hátiyar hone der. Ítara hátiyar hono military der né, ítarare añárattú hoóde hotá yiánor uore beci cubá. Hotá buzón né? Te arekkán hotá hoór ite, ite hoódde hondilla, hoóde ARSA loi adde ítarar loi Mog bagir loi no milile, ítara hoóde dunno party Arkanor maze. Tara tara kela maramari noór. Ítara hotá óilde. Hoóde endilla ókkol elzam aiccé, hoóde añára maramari noóidde, nodidde, ítara hoóde komzur. Foila cúrur maze ítara hotá saiyó. Ítara komzur. Ar añára zodi maramari didde óile, mesal diyóre hoóde hondilla, hoóde sóngor bútore, sóngor bútore kurare bañdí rakíyore hoóde eçe kurai kurai maramari di, eggúa lói maramari di tobá de borbad ói zagói. Hoóde endilla sóngor bútore kura zendilla bañdíyore raké, eçe maramari dile zendilla borbadi ó, dunúa, endilla hoóde dunú torfé añára yó hoóde duk faiyum. Taró duk faibo, añára yó duk faiyum. Hoóde endilla de añára ítarar loi hoóde añára maramari nogorí. Tar hotá to buzá zadde riya. Te mesal diyóre hoór, sóngor bútore kurare bon gorí rakí, sóngor bútore kurai hoijja dile, zendilla hoóde dunúa nuksan ó, endilla hoóde añára dunúa nuksan óiyum. Étalla bóli añára ítarar loi maramari nogorí, ítara yó añárar loi maramari nogoré. Ítarar hotá óilde. Yar baade hoóde, ARSA hoóde, ARSA tonzime ítara hátiyar hoçé faiyé. Añárattú cubá de military ítarare ostro hátiyar modot goré. Amot ahéri zettú zaiyóre hoódde hondilla, hoóde ARSAttú zedún hátiyar ókkol asé, 80 yagainú, mani 80, cótkora 80 percent hátiyar hoóde military factory ttú banaiyé de hátiyar, military banaiyé hátiyar. Toi hoóde military factory ttú neilé de hoóde MA hátiyar. MA átiyar zin asé, hín bekkún hoóde military factory ttún neele de átiyar. Hín ARSA ttú, 80% hoóde ARSA ttú átiyar hín. Oinno átiyar táibo, oinno zagattú kine de nila tura mura táibo, lekin beci bák 80% átiyar hoóde military factory ttú neele de MA átiyar. Itar hotá hoilde buijjó né? Tóile ite e Mog bagir uore ziyán elzam foijjé, ARSA loi edde Mog bagire milli diyan, no mili diyan dase ite midiyar maze aiyóre dase yián sobai de dua. Hotá buijjó né mor bái? Toi itare hotá hoilde, ARSA re military modot gorer, ARSA ye zedún hátiyar ókkol, 80% hátiyar asé military banaiya, factory banaiya hátiyar, MA hátiyar. Yián loi hoóde sobut, hoóde añára sobut dahái faijjum. Tóile cuba lagile hoiye, military hátiyar de ARSA re yián uore añára to cuba yián hoil, agir te ere hoóde hondilla añára hoóde document sobut dahái faijjum. Otta otta dahái faijjum. Ki ARSA ttú 80% hátiyar de asé military factory banaiya hátiyar, military hátiyar, MA hátiyar. Yián óilde military ye ARSA re modot gorer de yián sobut. En hoóde sá dite, hotá buijjó né? Te baki mor báiyain, añárar hókor jomaat olla dua goijjó. Groundor bútore itara beci ókkole beci juddo jihad gorer. Alhamdulillah, raite dine nizor koumor azadilla, nizor koumor de asé hókolla itara juddo jihad ókkol gorer, mor báiyain. Allah subhanahu wa taala zare zeddúr toufik diye, añára hók adai goijjum. Ye foicá, ye jane, male, Allah zare zeddúr toufik diye, añára hók adai goijjum. Ebbare no faille, Allar hañse hát tuli fañs wokto nomazor maze añára dua goijjum. Añárar hókor jomaatore Allah ye de asé kamiyab gorouk. Añárar hókor jomaator kamiyab mani fura Rohingya koumor kamiyabi, mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkunore Allar hañse tawajju óiyore añárar hókor jomaat olla dua goríbolla, ar zare Allah ye zendilla toufik diye hók adai goríbolla Allah ye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.